এইটো টিউন নাপাব পাৰে। Ménam koém kayém dém ríksuda. Ngokké ménam koém kayém duksi duksi dagoya. সেইকেইটা। Édém lupémílo bík lo:yé ngoni itum tatpé ikang dei, প্ৰথম kéréna. Bí তেতিয়াৰ পৰাই, bí দেখা কালৰ পৰাই bí okkai বাহিৰতে আছে। আচ্ছা। Édé ফোনতে আৰু ngolu luposuka, aipé ménam dé, ino dé, homajok sin kinma, moni aipé ménam dé. Corona virus dé, sagre sordi amodung, aina no gaya dé, asin kidong mamodung, nom aipé mébasur, bayu bemar anggedung, blood test ida gomlen mango, X-ray ida gomlen mango, ultrasound ida gomlen mang ménama. Iya. Akum ríksudung video kané takam réngam lopé, silo kanu video sopé. Silo gídung réngam é Dhakuakhana, Baghchuk dolung sopé. Sé ngolukké Mising dolung, aipé ngoluk Misingé dékkodung sé Baghchuk dolung sé. Sé dolung arang sé, ngolukké Mising dírbí méboné, Mising oin itom, anun itom aipé tatpo tadanpé tomné. Lo oin itom, anun itom tomna amin gíné, ngolukké bírmé Mina Patir, bím silo ajjoko ríksudung. Silo Mina Patirké tatponé gomukki ngolu Mising oin itom, anun itom banyiko taiyéku, émdaggom popé ngo Mina Patir bírmémé, Dilip Taid Official YouTube channel sopé ajjoko kumríksunam pui popé. Bírmémé kumríksudung. Kumríksudung. Bírmé sangola dung? Sangola dung. No sal gídung ai? Sangola gídung. Mane dékko mago pato. Aiyé ngosin nom homoi bilama dékko ila dungkang baru. Bírmé ngo longko ko puna punil dungai. Puna dungai ngo homoi bilama, nokolok sorry aru. Bilama, aru bilama, nosin ajjoko anpo kama bil dungai longko gai. Émna nom ngo bagampé baru ríksula toma. Ríksula toma. Ké silo ríksunam légapé aipé asin sémé. Ngosin silo mane finally nom ríksupa laipé ma. Aru ké nom ngo silo bo ríksunam ager ko gerbo. Mising ager ko. Mising ager ko. Bírmé noluk dolung arang sém Baghchuk émdagi? Baghchuk. Baghchuk doksin aru noluk dungkor dolung arang sém aru okai émnang? Ngolukké Kobosuk émna. Kobosuk émna lo dagi. Noluk Mising taniyong dungbo de koi? Oh, Mising area ngok baru sé. Aiyé baru noluk dungko dolu dém kinto, aru ké ngolukké bírmé Mina Patirké ané abu dolu do okolo ban nokké? Ngokké Bithor Bogori émda. Okolon? Dhakuakhana Bithor Bogori. Dhakuakhana ngisi? Oh, supak sédé Baghchuk sé amilo. Ngo. Oko punno gídén bírmé? Ngo Doley. Doley aralo gídén? Leda Doley émda. Oh. Supak amil gínam dé ikané bírmé? Ngo 2011 do gídu. 11 son do. Ao omang dé ikang kumon? Ao omang, ao ani ko. Milbong ao. Aru ké supak aila mépola dung? Mépola dung émna ক'ব পাৰি আৰু। ঈশ্বৰে আশীৰ্বাদ দিছে যেতিয়া ngo aiyé lungana baru. Aru ké Mina Patir bí aipé tatpo tadan tung Mising oin itom anun itom tomdag émna. Studio recording itu bone bírmé? Studio recording, ngo 2011 son do baru la koi ka Sorbeswar Kardong ké lédílo. 2011 son do bí do film nokana. Lene Asin বুলি কয়। আচ্ছা। Lene Asin do গাইছিলো আৰু modern song এটা আৰু Oin Itom. Oin Itom ako. Oin Itom. Sorbeswar bilang no? Aru ké তাৰে মাজত আৰু ngo gaps la dupakang. আচ্ছা। Ngo 2011 চনত নিতমটো গাইখিনি বিয়াত সোমালো। Aru émpila ngo তাৰে মাজত কিছু কিছু সমস্যা do dupaka bona gaps lana. Odokké nitom moiku na mésoi bangai ngo. আকৌ দা supak, 2022 চন। 22 চন পালেহি আৰু তেতিয়া, অৱনী মিলি বোলো nitom ko molangkui no. কণ্ঠ daidagai. Ngolu ajonai. Sin asin bel prokhak lídak ami tatkolo ai. Émna mébol dung হেঁপাহ আছে যেতিয়া। Bila moiku émna lula. Ngo agé asudang nitom dém de. হওক নহওক, agé ngo মানে okai gel ৰাইজৰ আগত প্ৰকাশ কৰি চাওঁ, édémpé চেষ্টা কৰোঁ আৰু। Édémpila ngo agé asuka. Ultrasound ida gomlenmang. Oh, আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। Eitu. Oh, édé bírmé kan nami? Édé agé asuka. Oboni bilang no tomka? Édé প্ৰথম dok nitom dém sin agé asuka. মানে নিতম কেনেকে লিখে? মই লিখি চাওঁচোন, সেনেকৈ চেষ্টা কৰিছিলো আৰু। Amik mona modém moma ngo agém sin mogel tasukusan ngo agé dik kindan. Émna na, 2022 চনত। Studio recording এখন? Oh, Gogamukh, Obonori. Obonori studio. Obonori studio. Oboni Mili bilang nolé ko moka, moka odo. Émíl silo banyo ko taiye, bírmé ké tatpon gomuk. Édé ngo, ৰাইজে তাতকেতো বাৰু অকণমান ভিডিঅ' আছে, short. Ultrasound moda gomlenma. X-ray moda gomlenma. Corona virus dé saré sordi amodung. Agna no gaya dé asin kidong mamodung. Nom aipé mébasol bayu bemar anggédung. Blood test idagong lenmango, ultrasound idagong lenmango, X-ray idagong lenmango mama. Nokké lukín lumíndé asin mangkin mamanodé. Har har dok hir hir dok ete bomdangné. Médangnam paigela, mémanam pasa omonangdém. Mépayém asin sé airup kidangné. Corona virus dé saré sordi amodung. Agna no gaya dé asin kidong mamodung. Nom aipé mébasol bayu bemar anggédung. Blood test idagong lenmango, X-ray idagong lenmango, ultrasound idagong lenmango mama. Are ngok akédém mitpan sudungku mane, talla dumona homoi dé asolote kakumang dé. Kunom tatpanam pidung. Kapé no nitom dém mélensuton? Sé nitom sé jarapé. Nitom mane bhal patu asin bo jene gamolo ultrasound modagom lenmang, X-ray modagom lenmang i. Molen namara. কোনো ডাক্তৰতহে নোলায় আৰু ন? ডাক্তৰো মানে চিকিৎসা নাই ইয়াত। Édé hol émpi kana. Asin sé ngo tu gaps tu dupa katu, nitom do line do hin gíatokumang. আকৌ asin bel মানে তো পুৰা হেঁপাহ আছিলে ন। Viva-টোতো কোনেও বাধা দিব নোৱাৰে ন। নোৱাৰে, অ। Odo ngo বিয়াত সোমাই গ'লো যেতিয়া asin bel mane lurakbona pura. Ami monam kídém kalang tu ngosin tu édémpé gítíl duyamíl নিশ্চয় édémpé আগবাঢ়ি, আগবাঢ়ি। Édémpé mélangkula asin bel mane বেমাৰে সোমাই গ'ল আৰু। আচ্ছা, méda méda. বেমাৰে সোমাই গ'ল। Méda méda langkula édém pidakdu, ngo asin ménam sém tu sékosin kinma. Aru asin ménam bemar dém tu doctor-ot nolai. নাই, নাই, নোলায়। Ultrasound-টো নোলায়। X-ray কৰিলে নোলায়। CT scan কৰিলে নোলায়। তাৰপিছত ভাবিলো আৰু, ngo asin যিমানখিনি ভাবি আছো, সেইটোকে ngo লিখো নেকি? Nitompa ngo লিখো নেকি? তেতিয়া লিখি কিনে ngo কেইবাটাও taniyém tatkal kato, je, প্ৰথম ngo kai bulum tatkal kangkade, কি কয়, ৰাজেন কুলি। ৰাজেন কুলি, আচ্ছা। ৰাজেন কুলি, ৰাজেন কুলি bulum tatkal kato, mokal kapito। এইটোতো বিৰাট ভাল। Ultrasound modagom lenmam du চলিব, চলিব নিশ্চয়। Nitomটো নিশ্চয় চলিব। ন গাব লাগে। আচ্ছা। তেতিয়া তেনেকে ক'লে আৰু, অ, bí লগত mopé mana, হ'লেও motok, nitom চাহিদা émna. Odokké aru, kai Oboni Milikko ক'লো। Édémpé ngo nitom tatkal kataku. Kangkílai édémpé, o, bí lukang dé, aidang malang aipé. Mopé lagidak, kai molai. Ngonyi moyéna, émna édémpé na motoné. Ogela video dém ayo bipé émna métagai ngolu. কিন্তু সময়টো short হ'ল। Video with বনাব আছে। অকণমান চুটিকে বনালো আৰু। আচ্ছা। Odokké long-কে নহ'ল আৰু। যেনেকে ভাবিছিলো, adi métagaji édémpé নহ'ল আৰু। হ'লেও short-কে হ'লেও অকণমান বনালো আৰু। আচ্ছা। তেনেকে হ'ল। Aiyé, réngam édémsin lubisuto ngolukké bírmé Mina Patir bí, kapé bí alen tungaji. আচলতে méda méda bí asin bí মানে এটা বেমাৰে হৈ গৈছিলে। বেমাৰটোক লৈ পিনি মানে ultrasound modagom lenma, X-ray modagom lenma, CT scan modagom lenma. Mangkabona. Aipé nitom dé bírmé ngoluk réngam aralo aipé solika. Silo aru abangko nok tatpon gomuk kispang ngolu réngam lopé tombite kamna nok kolopé kumpa. Longé yumé kinmapé, owe babom ngom gídangné. Asin sé inyopko yang anggédopé. Longé yumé kinmapé, owe babom ngom gídangné. Asin sé inyopko yang anggédopé. Corona virus dé saré sordi amodung. Agna no gaya dé asin kidom mamodung. Nom aipé mébasol bayu bemar anggédung. Blood test idagom lenmango, X-ray idagom lenmango, ultrasound idagom lenmang mama. ইমানে কঠিন হৈ গৈছিলে ন? চিন্তাটো আহি মানে ডাঙৰ হৈ গৈ আছিলে। চিন্তা তেনেকে। Ngo sékosin mopé lagimang édémpé modirom dé émna ludung aru. Bírmé mésudang ne, nom no tu supak appikom nitom tomtak bui. Oko nitom ardok nom supak ngoluk Mising régam ara sé 100% noholewo 35% ba 70% ko kangkindak émna nom. Ngo mésudak, supak altasan inamé dé besibhage ngo kangkinduné pé mésudung. Séddín okajak jonopriyo. Supaksin কিছুমানে ক'বলৈ গ'লে édé nitom dokké ngo mabayangku kangkindak nampé sin idak na. Oh, এইটো আছিলে নেকি édémpé tatdak na. Édé nitom dém noi mokan. Kinnang itomang ngolu supak kindu, তেনেকে কয় আৰু। Aru duet pé tomnam duné bulu? Duet pé tomnam, এটা আছিলে বাৰু। Gents লগত lo? অ', এটা আছিলে দে, এটা sound dém sin ngo mitpansudungku de, বেছি দিন হোৱা নাই বাৰু। বসন্ত কুলি। বসন্ত কুলি। বসন্ত কুলি, bí Gogamukh lo dudak, bí Jonai side tolok tani yapé বাৰু। Bí édé sin ako léko mépé mílo de. Bím ríksuto holo ngo Dotgang kolo de. Dotgang kolo ríksula dé, to na, bí মানে বসন্ত কুলি Dotgangor ríksuto ngo, bí মানে খাবলৈ আহিছে, এই দহা খাবলৈ আহিছে। Ngo জীয়ৰী sodak man makso. To no nitom mukutom na. Speaker do modak do, মাইকত গাইছো আৰু। তেতিয়া bí দূৰৰ পৰা শুনিছিলে émdak na. Bí ফিৰোজৰ লগত আহিছে আৰু। ফিৰোজ লগৰ pé na. Firoz Pegu. Bí émdak do bí ludak na, no aipé konton moté ngolu aipé tatpodak. No nitom modak ané émna. Ngo modagai বাৰু mukutak édémpé émna. Supak moyen moman moyem. Moye মানে édémpé moyem na ngo mésul dumang. Kapé jila okai mílo modibo পাৰে। Ki ngo akai konto sé ভৱিষ্যত আৰু আছে নেকি émna ngo tatdun na émna. ভৱিষ্যত আছেতো আৰু no molai émna ludak do, mílo bíkké phone number bulu লৈ ল'লো আৰু। Bísin modak programত গাই émdak na, হ'লেও bí studio গাই পোৱা নাই bísin. Édém pidak do odokké ngonyi kai molai mokal kangkélé, tangku mokaba aru. Okol ikané studio recording? Studio recording édé Gogamukhot. Papamoni kéré? Papamoni, Papamoni. Okai Lotak dolo. Lotak, Lotak, Lotak. Aiye, réngama Mina Patirké tatpon gomukki. Bosonto Kuli bilang bíkké bínyékké duet pé tomnam. Nitom dém sin ajjok tatkilang kuisilo. Bírmé ma parang wala ajjok réngam lop tom. Sékané lakké gamik dokki miyam nédé. Berkusula katoné moi dupotoka ma goktom nédé. Job card dok lédílo Aadhaar card dé lingdung. No ngokké kinmapé séké lédí lingdung. Anom ríksukumala ngokké sísang asin sé KYC lagil dong oi. Kocho kocho moné dé Rani Mukherjee. Ngokké kinmapé sék number do bijil do baji. Lédíké dé Kajol bana. Lubi kuné dajon béménama. Hey. সেইটো আৰু mitpansudaku, আৰু nitom dé mitpansu ludaku. Lyrics বিলাক পাহৰি যায় না। বছৰ হৈ গ'ল নহয়, 21, 22। Lyrics dém আচলতে mitpanna dudaku aipé. Kuch Kuch Hota Hai Rani Mukherjee. Link do Aadhaar card dé link, édé bulu tu supak kai so Aadhaar card link mamílo account é solei ma. Ako Aadhaar card dém link ma moikumílo ako KYC lagi pakdang mala. Asin, ayo kabarang mala asin basi ríksukumam dué mala KYC lagi durang mala besi. Loi pini no su ekdom modern আধুনিক সময়ৰ লগত খাপ খোৱাকে supakké nitom som na lento. Aru nokké dém lennam duné? Aipé tatpopé tomnam ngolu. Lennam duné supak édém momaiyé baru ai asin bélé ala létak aru logote ajjoko sin alak sokki sin ala létak. সম্পূৰ্ণ হোৱা নাই édém ajjo mopongge ma. Kapé baru. Purma moilendon no nitom kuise nokké aipé mane, বাস্তৱ জগতৰ লগত মিলে মানে। Chorcha dé ngo édémpé সময় dé নাপাওঁ দে। Ngo ager gera duda ngolu tu Mising বোৱাৰী। ঘৰৰ ভিতৰত দিনটো লাগি থাকো ন। Odoi aru du milidang nampida. Acha. Asin bélé, édém momílo édémpé. So agereng kure samalang nitompé idan. Édémpé morang. Ojai kinmílo, ojai kinmílo. Ngok bhakha dé. Nom luposunam dé sin édé hojai mílo nitompé ida. Nitompé ida. Édé na. Édémpé pang hojai dona. Séko ajjok kadum sune dune nom. Kadum sune একেবাৰে নাই। Kumara sé ngokké এইটো পৰিৱেশ dé na, édé odok ফালৰ পৰা খুব sin kinmang émna lupai. Dole éralo gídung émna lutoi. Nokké tani dé ajjoko support dak, so dik so. Support dak. Support dak. Support dak ngok milbo dé sin baru ajjo nitom dé, édém imílo édém pagai. Édém. Bíkém ajjoko mogam dak né nitom. Nitom dém bí momang. Dumdum dira. Édém mokin mang ni dumdum dém ajjo aru dumjodam dak, dolung aralo na, soman no aru. Odok, édém poinu phalor pora odok kinmang holeó nitom dém monam dém odok ajjo bí hudo hudo tu basi di aru, édémpé hobo lage. Édémpé moyo édémpé. Kintu support da dé ngok milbo dé na. 100% support diye na. Déko, émpé okai mang, aipé ainé poribek bila bí olop tolop aipé déko gíbolamang karon ai ঘৰৰ সমস্যাও হয়। তথাপি ngo moye émna lumílo moyok buli nohoi aru. Motok. Prothom kangkin sudo lutaka pé lom dolo, ngo édémpé nitom modak dé, no support payém na. Nitom monam, édém lupé mílo bík loyé ngo nitom datpé ikang dé, prothom ké dé na. Bí তেতিয়াৰ পৰাই, bí ডেকা কালৰ পৰাই bí okai বাহিৰতে আছে। আচ্ছা। Ado phone-তে aru ngolu luposuka, aipé ménam dé, ino dé, homajot sin kinma pai. Moni aipé ménam dé. Émna ludak do kapana. Bí bolok odok kong bahir dé dung odok. এনেকে নাম্বাৰটো পাই কিনি ngo luposuka na, luposula odok beko ngoni ara do arai lagikang. Mane kahini dé. Édémpé aipé méngka méngsula dula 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 bí. Ngo nitom moda, no support jen support ma. Support dé dung baru no molai. Okay. Yame dung baru tu aru ajjo okai mílo. Oinu e baje na tu asin dé dudak rubo nai. Ngo no বিশ্বাস কৰিব লাগিব, ngo nitom moye édémpé na aru gíkang. Prothom mokap gídak doi bí baru mokap gíkang baru na na, odo bí okayote, mobile-তে bí শুনি আছে আৰু। Nom lal metu bodo? নহয়। O, yame umbur. Yame umbur do kong bí kinda. Acha. Aru nitom dém bani bí bahir bol dubo to, bí loi ngo aku gatpanam bikang. Ngo aru rade in bí kangkímanam bí mote dune ko odok no kawai pemengkan. Abil no gílengkan, édém pidak doku asin bala malang dunai. Basin dé mote tanil dur kabian asin dé, gaya agom dé asin ara bal du malang ai. Édém pidak mengka, édémpé na okai bík loi nitom dé mane mote. Chennai pé no gíbolang, Kerala gíbolang, he nitom tu. O, kana. Nok tani sok loi pina le tu ngai. Ai atpanam bikang édém bikana. O, kahini kapu kang komun. Kahini dé édémpé. Dubolang, nokké gíkot gíbolang, asin so gaya gong nama. Nokké dungkol dubolang, nokké gíkol gíbolang, asin so gaya gong nama. Nokké gíyogam dangom, Chennai pé ngom gíbolang, Kerala bo aina dubolang. Aina Majuli gíbolang, nongom goromor hotrobo aina kumjon subolang, ngo nokkép gídodo, aina madir mamoma, aina nisem gímoma, lodam mapol dubolang. সেইটো আছিলে আৰু। Tatpokang, tatpokang régama. Bírmé Puno kangkin tom da ludung, lutoi. Édé bosor ko lukam segele yamné, édé bosor ko yatkam luton Puno? Ngoniké prai kang 2 bosor man hol aru. 2 bosor ko? 2 bosor to paran to nom. 2 bosor. Odo gudi koi no ostarang lo bangam pono yalen to je. Ambe 10 bosor ko lagil yalla dungela pamanam 2 bosor to bangam yalen to je. Édé mane ভগৱানৰ লিখন émna ক'ব পাৰি আৰু দেই। Acha. Odokké mote dura gumsin ngoni kan ni aipé ménam dé aipé mane gobir da. Gobir da kabo na. Gobir mane. Bikana. Supak odokké langgela mépola dubodung. Ayo dung, okusin kheli meli kama. Édíla agli sai molo isingatak lo thurang ne. Édé, isingatak tu nohoi aru dém nama mépa ludak bona. Agom ki ludak. Lagi jai aru, ketiaba. Ako mili dak kulum dan da. Ako ngo ludo. Bagam, bagam mili dak. Ngo ludo. No, ngo ma édémpé démmang émna ludak ai. No, aipé ya émna ludak ai. Ngo ma édémpé dém. Puno luposu dalai, membur do. Démmang émna gai. Émna ludak ai. Odokké langgela ako démdak ko? Langgela démma sin lupa aya dé ase baru. Démdak ni pagam dém dak bona. Lupa ma ako lumang gom sin aima malang. Goru dém gurai ma mam do biye mala. ক'ব লাগিব, gumsin ক'ব লাগিব, gumsin ক'ব লাগিব, সেইটো হয় আৰু। Odokké, édémpé bírmé gengkang omsul, bungkang omsul lagi muli. Sé gokpor kunne, gokpor kunne, sé mat bipor kunne. Ade. Gokpor kunne, gokpor kunne. Ngong ajok baru sala pigam dak de. Bí, aipé mat dé tanna dupak dao do. Bím bagam bal mosolang kumane pida. Nang tani aru jeneke nohok lage nang tani to ngolung aji suparang na de. Aur school gípanam pida ki. Ei bag dém line bil ma bane na kolu dokula ko mille ora ko mane bungkang. নাৰী জাতিটো সদায় তলত থাকিবই লাগিব। যিমানেই নকওক লাগে। Lau jimane boga gi hodai pathor tolot. Pathor tolot. সেইটো। Aiye, régam ajjo ngolu bírmé Mina, Patir majok luman ko ito de, ima moyoka. Ene buk marang doying. হয়, আৰু এইটো হয় আৰু চবৰে থাকে। Apíngké dé, dé bora. Silo nokké tomnam kídém tomabi bito. Ngoluk Mising réngam arasé komte kon itom tomdé tomdo tom lampa tatpodo tomni. No silo amukangar kém nam mang, mépanam kajok tombilai né. Ngoluk réngam arasok tekkoi dung. No édílai mépai mul amgat kodo bathroom do édílai agé mépai bí nitom do tomporak dé émna jogun gunai nam duné dém mépanam. Nokké kídé tu kamagai bong tomabbi to bong. Odokké anupé nokké next planning dekkoi dung, édém supak so tomnamai. Sim siro nitom nokol pak dak sekai pam loi beri. না ক'ব পাৰি আৰু, édémpé Rupali Payeng আৰু। Rupali Payeng baike. Bulukké ngo বেছি ভাল পাওঁ আৰু, supak চলি আছে যেতিয়া, ন? এইবোৰ আৰু। Odobong lumalang, ménam duné malang, ménam dumélang no, lua poyok, lua poyok, amalang. সেইকেইটা আৰু। Édém bulum gungunaila dudak bona leke leke, কাৰণ আৰু dolung arang এইটো, ন? এইটো টিউন নাপাব পাৰে। Ménam koém kayém dém ríksuda. Ngokké ménam koém kayém doksi doksi dagoiya. সেইকেইটা। আৰু édémpé modak bona. Asin dé modura duyémílo. Leke leke. আৰু ngo édé কি কয়? Torulotangké. Torulota baike. Torulota baike. Getaru bongkare ngalida. বিৰাট ভাল পাইছিলো দেই। বিৰাট ভাল লাগে, ভাল লাগে। Ngolu odo মানে উঠি অহা ন। স্কুল পঢ়িলো। Odo film dém pura kalungai odo, édém ngai paipo moda. আচ্ছা। Getaru bongkare ngalida. Leko sindia kumabo. Lengam boldar putakbo. Ménamo yangno. Leko sinrikso kumabo. Kabdi kabgila sinangam matar supabo. বঢ়িয়া। সেইকেইটা। Oya kampon dumar, summa bonani amnapa, ainai mabo. Kampon dumar, summa bonani amnapa, ainai mabo. Sisa sonum patum mangu amilo sina. Aina gumabo. Getaru bongkare ngalita. Leko sin miya kumabo. Lengam boldar putakbo. Ménamo yangnom. Leko sin rikso kumabo. Kabdi kabgila sinang matar supabo. Ngoiya. একদম। Dilip Taid Official sé silo ngok kosa ngok kera sopa gíla. Ngo aipé asin sé mélíksuka. Ngo asin sé mél dungai যেতিয়া একদম প্ৰচাৰ to bík চেনেলৰ জৰিয়তে। যেতিয়া amporo posin bík channel sé duya lagida. Appíng subscribe bilang, like bilang, comment, share, appíng mitpan sumapé. Aru bím agbaril gímola. Ngolu dolung araso yokpagam na dungai, nitom molil dungai, gílen gíasil duna taniyém je mala malang kula bí je sémpé ngolum সমাজৰ আগত দেখুৱাব পাৰিছে। Bí amporo pé aru aila gípé lagida gam nang asin asal du. Bírmé ngolu aru agom ako tatpanam pidung. Sé nok ruisok duné koné sé, nokké okopénam? Sé ngokké yingné. Yingné pé. Ain kamin dém ajok min bisuta. Bí silo kapil so ruisok dumun pénam pikané? Ajok, oboni. Bí ngo hampi idang nana. কিছুমান প্ৰগ্ৰাম চগ্ৰামত গ'লে ngo, কিছুমান প্ৰগ্ৰাম চগ্ৰামত গ'লে ngo yingné bím gíbol gído. আচ্ছা। Bím ngo somodo, bí sin sodak. Okolai sotuné nokké nitom, bí ultrasound imang, idak gom lenmang. সেইটো গানত bí odo গান do sotak. Sotagi. Kumríksudung, ngok amin Khinamoni Doley. Nokké dolung do okolo? Ngokké dolung Matmora Baksuk. Baksuk. Bak ain do oko class do porila? Ngo BA first sem. Oh. Hémpé mane ngo médung je pori gelam, édémpé sakori takori odo ngokké interest nai mane, ngo nibisaru édém. Odokké médang nang ngo mémpé appíng kangkinpé lage ngom, actress life mane teneke ngo émpé métakana. Kintu porinam démsin lagida, আমি পঢ়িলোঁ émilosin kangkinpé lagida émna, édémpé admission niktakbona nohole ngo métakai je porimabo teneke mane kiba acting life do métakana. Ngokké sin YouTube channel ektangko dung, appíngé aya bilang, ngok channel dém subscribe bilang, ngok channel dok aminé hol Khinamoni Official. Bojeko imada baru khulinamé, 12 June do khulika. Bojeko imada 1K besi kabong, nolusin appíngé subscribe bilang, appíng support lang, kabilang, like, comment, share, appíngé mane support bilangka, édémpé. Odokké Dilip Taid, mane ngo kaké amia bona. Bímsin ngo kangkiné mangai okkaido mémpé ngoluk mamomé luposiam na gídung, ngosin bím kangkindung silo. Odokké bík channel démsin appíng subscribe bilang, appíngé kabilang, sé video sém share bilang, jiman pande share bipé émna mélang. Odokké kabilang, like, comment, share appíng ibilang. Ajo.